Twende. God is good and all the time, and that is nature. Wow. Litangani tagite gwakira omwana omitilano siosoro mbiamono esenge nchonero nchigete gochaga iga bare na amosionderi oyo minto barongo nera kanga kirtimigoro agante binche gocha ngamote bingocha nde egendo kiande tira ena chirega egesenge nchio kwaga che nyomba ya Nyasaye egetabu kiaga yeye mwenye ekegotebanga tuaga chire chinyomba cheito chingia lakini tuatigire nyomba ya Nyasaye kerena ki abangina nimbwato kwege nanga lero muna tuachire iga nkwaga chatole nyombe ya Nyasaye mpaka tonye kole egendo gya kabere inche na atalire gusiye koruna chorete buno mochumbe tuachire chikanisa chinyinge lakini inche tindarora egento narorere rituko lya lero ntagete gosaba abarayi bonsi pi lili tuachire se ekanisa ya Nyasaye tigatoekei esengencho Nyasaye nero toete oburayobo Nyasaye nero toete chinguru tobwate rituko lya lero abantu baminto tigatosike ekanisa ya Nyasaye. That is the only way the Lord can bless us. We cannot be blessed if we come to church and bring violence, bring noise. We cannot even hear the word of the Lord. Aba muraba unke golikiane. Lakini nonye buone lirinko gende kanisa. Ngwe keinde esengencho nimaete Nyasaye nerongete chinguruechi kogambera abantu bane nende Nyasaye nerongete omoyo. So our people, let us respect the church. Let us respect the altar. Let us respect the pastors who are here today. Inchena achirega obororo sana. Nende nacha esengenchi okwaga kanisa nene nimbwato kwegena chibesa tuachire na chiro chiolero nkwaga chatole kanisa ye tonye kole nchasa malieta nkoro kujamet mukaya nyakundi ncheno mochumbo obogitutu cha cheno na ene moga wekia makia UDA nolete na chete gaiga engakie chi campaign lakini bono abana ba minto e campaign nja erete muachoreta barayi barongoyo nero muchumbo ino amo sonderi nero mu MCO ino sindio Simbarati nere governor Silvano Sosoro nero muchumbo South Mogirango nende nere chief whip ya serikali ya Kenya nene nero toletire galituko lya lero so egento ko basabuna abagusi tikatobwaterane tokonya ne toaga che kanisa ya Nyasaye torosi chipara chito torosi estima yeito omomuroyo koroko barongo 1 week ago namo umira gali akonya koligi estima which is very good. I met him akonya koligi estima gali na inche noona alenge inche entoko basa intuda barai egento kia muimu ni inchi tokolera abana inchi egasi nto basa kokola cheche tikatoligie para toletera abana inchi aba tikatoligie amache toletera abana inchi aba tikatoligi chigasi bune chiatangasa moisonde KWS nja atangasa moisonde aba muraba balega mbalenga banyorere KWS ngorokiga mbalenga ondeta yo bwate nonyeri bagalimo lakini eto kuoga gaiga kora nchege ento bwende kobolyo omochumbe KWS yatangasire Kenya Forestry yatangasire egento ntagete neri baga ondike na nche ndio musahara
mongi wete intubune serikali ngokora tore juu chini buna bono iga. This is the first time since independence serikali yali kira abalimu 56,000. As we speak today, abalimu mbaro bali barenge under contract abalimu 20,000 ngochi bale koliku esenge twabekire kibesa 26 billion yokolika abalimu abo. Egento mumwenze komoja abarayi bayino omurayi nkonye na ichendi kubuno mwalimu mambi na mambiende nchiko konya abato baito. Mongi wete egento mumwenze komoli etive tiezere gaiga chibesa chirima chogwarure chibesa iringa chiachire wabachoge chieto abana baito basomere obubundi electrical masonry na bintu barongo ganyankwane enjo no mujumbe bunaye dini mujumbe nende mwate kerongo munene national treasury